على من شيخنا ونوابه الحبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى وصل الصالح شهدنا اللهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين من ثم قال di antara sifat Tuhan kita lagi nang maha sempurna dat wajibal wujud Allah subhanahu wa ta'ala yang bersifat segala sifat kesempurnaan, yaitu Allah bersifat dengan bak. Allah bersifat dengan baqo. Arti baqo adalah kekal. Jadi wujud Allah itu, wujudnya Allah itu kidam, sedia sudah. Pemulaannya, ya kan? Bilanya pemulaannya tuh, pahebatnya tuh sudah. Paharapnya sudah. Itu pemulaan. Yang kedua, sifat Tuhan itu zat sidin itu kekal pulang. Jadi kita beisi Tuhan nang kada bamamatian, nang kada pernah hilang, nang kada pernah hancur, nang kada pernah habis. Nah, jadi di sini sudah menarik kelawan hati kita. Jadi kalau hati kita tuh sudah cinta lawan Allah, Allah tuh kita cintai, kekal pulang seden. Ya kayak ibarat kita beisi apa? Nah pangarnya, misalnya beisi HP lah. Di HP itu lengkap segalanya, aplikasinya tuh kan memuat segalanya, maka pulang anti air. Ayo. Arti anti air itu kalau kena banyu, anti air berarti apa? Kalau kena banyu ngaran. Artinya tahan di banyu, dihempas, ya kan? Ringkasnya ramok tuh bang. Kalau mau rusak peribahasanya nih. Sama apa kita lawan HP itu ya sayangnya, ya kah? Barangnya kada mau hancur, kada mau rusak. Nah, jadi seperti itu kita menempatkan Allah ini tadi di hati kita. Aku bisi Tuhan nang bujur-bujur ada. Jadi sidin ini pang nang ku ingatakan sudah, karena sidin nang sebujurannya ada. Amun mengingatakan nang lain waya-waya ada, waya-waya kada ada, stres aku. Ya Allah. Coba di sungai Telayan ya. Kita melihat sesuatu benda nang bahanu timbul, bahanu tinggalan, bahanu timbul, bahanu tinggalan, mau kada? Mau. Baik melihat nang barang nang nyata-nyata timbul, taksi kuning. Mun londo mau banu timbul baru tinggalam ya Allah. Jadi sama itu juga baik unda mengatakan Allah. Nah lalu di sini adabnya banyak-banyak berzikir, banyak-banyak mengatakan. Nah panang kita lihat
membawa kaganangan lawan Allah, na pandang didengar, na pandang dicium, na pandang dirasa, semuanya diusahakan membawa kaganangan kita lawan Allah. Karena sidin nang sabujuran ada, nang lain adanya kisahnya, nang lain adanya cuma khayalan aja. Kada sabujuran. Jadi nang kada sabujuran nih jangan dibuat ke hati. Nangaran kada sabujuran nih jangan dibuat ke utak. Karena apa? Utak dan hati kita itu khusus untuk Allah. Nah, itu khusus untuk Allah. Bilanya kita membuat nang lain daripada Allah, nikmat Allah, kita berurusan lawan Allah, bermasalah lawan Allah. Karena apa? Zolim kita. Zolim. Arti zolim itu apa ya? Kada bujur menempatkan sesuatu. Arti adil, tepat sasaran. Arti bijak bijaksana, adil itu tepat sasaran. Arti zolim, kada bujur menempatkan sesuatu. Nah, jadi hati kita ini aturannya sagan Allah, untuk Allah, kada boleh nang lain kecuali untuk Allah dan Rasul. Itu aja. Nah, makanya kita nih artinya menyadari bahwasanya banyak kita bisi dosa. Ya Allah, mbah nang sebenarnya kada boleh diisi. Coba tangki minyak tuh ya Allah, kendaraan isi nang lain pada bensin, pertalite, pertamak, napa bubur asur. Isi lawan bubur apa-apa. Nah, itu aja contohnya dah. Makanya kita nih stres, pusang, macam-macam karena lawan Tuhan bersalah. Nang kada boleh diisi. Coba kan kadang-kadang ada orang tipe perut orang nih kada patuh makan nang lain kecuali nasi dulu. Ada nang sama itu kan? Ada tipe orang tuh nang sama itu. Ya kan, tipenya nang sama itu. Inya kada kawa makan nang lain dulu. Wadai kenapa kada mesti nasi biar sedikit dulu. Ada nang sama itu. Sebab bilanya temakan wadai bermasalahnya. Kada nyaman perutnya. Ada nang sama itu. Nah, seperti itu juga hati kita. Kada boleh nang lain. Dah boleh. Barataan kada nang mesti wali aja pang. Barataan sama sekali. Hati ini untuk ma'rifat, wadah mengenal Allah, wadah zikir kepada Allah. Itu hati Tuhan maulahkan itu. Lalu kita isi lawan nang lain. Ya Allah, ya mudah nang kendaraan tadi seharusnya bensin isi banyak. Lalu dorot tadi banyaknya jalannya kada bagus lagi. Nah, jadi kita berisi Tuhan nang bersifat baqo. Alhamdulillah, bersyukur kita nih berisi Tuhan nang kada bau matian, nang kada bahancuran. Lalu mencintai sesuatu nang kada hancur tadi, lalu sifatnya apa? Terus menerus. Senangnya, bahagianya terus menerus karena sidin kada mati. Jadi munnya cinta lawan laki bisa mati. Ya Allah, tikas hidupnya bujur cinta, imbah matinya di situ ampih bahagianya. Karena mencintai sesuatu nang bisa ampih, barangnya bisa stop. Nah, jadi nang jadi kita sedih, stres, sakit hati salah kita juga mencintai sesuatu nang bisa ampih. Makanya ujar Sayyidina Jibril alaihissalam kepada Nabi kita Muhammad SAW, Aish masyita, wahai Nabi Muhammad, silahkan pian hidup hendak berapa tahun. Fa innaka mayyit, maka suatu saat yang dinamakan kematian pasti datang. Ahbib masyita, silahkan pian mencintai apapun yang hendak pian cintai. Fa innaka mufariquh, pasti pian berpisah lawan nang pian cintai. Nah, ini sindiran kisahnya kepada Nabi Muhammad.
hakikatnya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu kada perlu dipadahi lagi. Ujar Nabi, aku setiap balangkah balingkang mesti ingat mati. Bilanya balangkah balingkang mati, keingatan terus. Itu hebatnya Nabi Muhammad. Mun kita kuburan di bedom, nang hebat lagi melem lawan menyabu. Itu padahal kuburan dihiga. Ini ujar Nabi, setiap balangkah balingkang aku mesti ingat lawan mati. Nah jadi ini tadi kita beisi Tuhan nang kekal, nang kada bau matian. Jadi di sini kawa sudah memfungsiakan akal, memilih nang mana kita. Ya Allah, alam binasa, kullu man 'alaiha fan, semuanya binasa, kullu syai'in halikun, semuanya binasa, illa wajhah, kecuali zat Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi kawa sudah di situ memilih hendak nang asli, hendak nang palsu kah? Di sini fungsinya akal. Jadi bilanya kita memilih sesuatu, ya kalau barangnya palsu, berarti akal kita kurang. Sementara nang asli ada aja, nang asli itu ada. Ya Allah, nang asli ada. Mitasi, tahu lah mitasi? Adingnya Yuping. Nah, ya Allah. Mitasi atau Yuping ini emas. Emas ini 24 karat VM Patri Mekah 99. Ya Allah. Pina kudup aja warnanya nih, tapi emas. Tapi kalau nya Yuping, wah menceronong. Ya Allah. Nangaran mitasi tadi mengkilapnya, cahayanya luar biasa. Nah, di sini menempatkan kita akal, milih nang mana. Amon kita pinando, nah tapi pinando ini mesti ada nang maminanduyakan, masih ada nang madahakan. Nah nang ini nang asli nah. Sebab tanpa ada nang memadahakan kada bakal kita pinando. Laulal murabbi ma'araftu rabbi. Jikalau kada ada murabbi nang mendidik membimbing, mana tahu kita jalan-jalan segala-galanya itu kada tahu. Kada kau mengenal kita mana nang barang na asli nang kada, ya kalau model kita ya kalau mendulang di mana di Sungai Kalayan sangka mutiara padahal gigi palsu. Asa iya mutiara aja mutiara aros gigi palsu orang gugur kada tahu barang nang aslinya kada tahu. Jadi kada kawa kita meminan duit, kada kawa mun kadada ada nang memadahkan, kecuali ada nang memadahkan. Mesti ada apanya aja, kain baju kada tahu ngarannya mun kadada nang memadahkan, baras kada tahu kita mun kadada ada nang memadahkan. Ya Allah, semua ada ini ngarannya anu, ini ngarannya ini nang asli, ini nang kada. Sudah. Nah jadi fungsinya akal memilih. Tapi apabila kada berpilih berarti kada berakal lagi kita tuh. Bilanya kada berpilih berarti kada nang nyata kada tahu di asli, kada tahu lawan nang palsu. Nah itu. Jadi diri kita dan seluruh alam semesta barangnya adalah alam, namanya palsu sudah, nang kekal hanya Allah. Maka mustahil dihubungi Adam, mustahil dihubungi Adam, tidak diterima oleh akal, ditolak oleh akal. Allah itu dihubungi oleh kadada, dihubungi Adam tuh kainannya kadada, arti dihubungi kadada, dihubungi Adam tuh kainannya kadada, mustahil kainannya kadada. Amun Tuhan kainannya kadada sama elon kita, mustahil. Sementara alam semesta ini berlaku terus, ya kada?
Kita kan dosa ngalih nang di awak kita aja ta ya lah. Nggih. Sebulan 40 hari 2 bulan apa habar bulu katiak bepanjang tes ya lah. Atau janggut kita larap, sesengot kita larap bepanjang. Coba kita kan mahandak ini tah. Hah? Jakanya kita nang mahandaki apa gunanya dilarap? Kuku apa gunanya dipotong? Ya kalau tapi kenyataannya seminggu dipotong. Bilanya hari Kamis dipotong. Nah, jadi bagus memotong kuku tuh hari Kamis itu amalan sugih. Cucu kok indah aja bilang songsel. Nah, mana malam Ahad pulang. Cucu kayak bangkrut terus nanti aja ya kalau. Nah, jadi bilanya menyalahi sunnah Nabi, itulah sudah akibatnya. Jadi motong koko tuh Kamis, ya kah? Pamulaannya, nah ini jari manis kah? Apa jari ini apa nih? Telunjuk lah, telunjuk. Nah, telunjuk, ujar kakan-kakan apa? Jadi hantu ya Allah. Nah, ya telunjuk manis nih kelengkengnya. Itu hanya nyambung ini, terus habis ini sampai ke sini terakhirnya. Nah, cara-cara memotong koko, kalau nya dibatis mulai kanan nang halusnya tuh kelengkengnya tuh batarus saja terus sampai kelengkeng kiri itu hari Kamis atau hari Jumat. Nah, cuma nang amalan sugih itu hari Kamis tuh bang sudah. Ada lagi yang amalan sugih nang talakas ya kah, sehari menabung 10 juta. Itu. Jadi dihubungi Adam mustahil, kainannya kadada tuh mustahil lawan Tuhan. Berarti mun kainannya kadada, sementara alam semesta ini coba lihat ya. Mulai zaman Nabi Adam sampai ke kita ini nah ya Allah. Mbah berlaku terus nih nang ini tadi nah kuku berpanjang terus berarti ada nang melakukan terus. Alam semesta, matahari terus berarti ada nang melakukan, berarti nang melakukan yang ini hidup terus. Lampu merah simpang 4 kenapa jadi teratur terus nih jalannya, sini kena begana, sini jalan, sini begana ya Allah. Kenapa jadi teratur terus? Karena lampunya aktif terus, menyala terus. Coba punya lampunya sudah kada aktif, mati, pajah lampu listriknya pajah, apa kabar? Daur. Tapi kenyataannya matahari terus saja, bulan terus saja teratur menunjukkan Allah itu hidup terus. Ya Allah. Kehidupan nih ada nang hidup nang lahir, ada pulang nang mati ya Allah. Bagilir nang sama itu bagilir, nah bagilir menunjukkan Allah itu mengaturnya apa, menunjukkan ada yang mengatur, pasti pada akal nang mengaturnya itu hidup terus menerus itu pada akal sudah. Nah jadi kita melihat alam langit dan bumi dasar kekal Allah, nampak bukti Allah Ta'ala itu kekal, buktinya teratur ya Allah. Kena hujan, kena panas, teratur, berarti Allah itu seperti itulah kekal. Jadi mustahil dihubungi oleh Adam. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jadi mana kekal mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Bangsa kita manusia ini ya Allah mempunyai kekayaan kada salawasan, mempunyai kemuliaan kada salawasan, mempunyai keahlian kada salawasan. Apa aja nang kita punyai, apa aja nang kita miliki kada salawasan. Tapi kalau zat Allah
selama-lamanya. Karena zatnya kekal, maka sifatnya pun kekal jua. Jadi sugihnya batarusan kada baampihan, alimnya kada baampihan, mulianya kada baampihan. Itulah zat Allah yang maha kekal. Nah kawas sudah kita minandui, baik unda mencintai Allah daripada mencintai yang lain. Baik unda maandak di hati di utak unda adalah zikrullah, ingat lawan Allah daripada nang lain. Karena apa? Nang lain bisa ampeh, nang lain bisa stop. Apabila bahagia kita mencintai nang lain bisa stop ketika terusnya bahagia. Tapi ketika stopnya, ketika ampihnya, disitulah ampihlah jua yang dinamakan senang dan bahagia. Nah, itu. Jadi kita ini jangan sampai dibunguli oleh bungul. Karena apa? Karena kada bisa memilih, kada bisa memilih. Ada aja barang nang bagus, kenapa jadi memilih nang kada bagus? Ada aja nang asli, kenapa jadi memilih nang palsu? Nah ini jangan sampai ditipu kita. Lalu napa jasidin? Maka patut bagi mukmin mutakid bahwa ingat ia bahwa akan mati. Nah ya Allah. Nya Tuhan bang nang kekal kita dimati. Jadi amalan pertama banyaki Allah Allah la ilaha illallah. Jadi jangan sampai kurang pada 300 kali kita berzikir sehari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, jangan sampai kurang pada 300. Karena itulah zikirnya orang awam sudah. Jadi bilanya kurang pada 300, kalau pina gugurnya kepada al-hawam, artinya binatang. Al-awam kal-hawam, itu sudah martabatnya. Jadi untuk melepaskan tetal diri kita orang hawam ini tadi, zikirnya kita orang awam 300 itu sudah zikir orang awam sudah. Zikir orang awam. Kemudian sesudah kita ini tuh pinandu bahwasanya nang ada hanya Allah, maka kita mengucap alhamdulillah. Kenapa? Kita diadakan jua. Kita diadakannya jua lalu mengucap alhamdulillah. Jadi banyak-banyak mengucap alhamdulillah. Karena tanda orang ahli surga lidahnya alhamdulillah di dalam setiap hal. Dan itu adalah merupakan ciri orang yang masuk surga bi ghairi hisab. Karena di dalam hadis bahwasanya ciri orang masuk surga bi ghairi hisab itu yahmadunallaha taala fi kulli syiddatin wa raha. Jangankan di dalam nikmat, di dalam bala musibah, di dalam masalah pun tetap alhamdulillah. Karena memandang di dalamnya ada kebaikan Allah, di dalamnya ada mengandung hikmah-hikmah itu. Jadi karena terlihat hikmahnya, karena terlihat kebaikan Allah di dalam bala musibah tersebut, disitulah keluar di lidah tadi alhamdulillah. Jika ibarat durian itu kada terlihat durinya, tarasai dalamnya sudah. Tarasai buahnya manis, harum, asal lemak, itu durian. Itu. Jadi kada terlihat lagi lawan durinya, sudah tarasai isinya. Seperti itulah orang yang dibuka akan Tuhan hikmah. Ini kejadian, ini masalah, ini hikmahnya. Ini kejadian, ini masalah, ini hikmahnya. Itu. Cuma yang nangaran bala tetap kita meminta supaya ditolak, ya kah? Nangaran bala tetap kita supaya minta kepada Allah Ta'ala supaya ditolak. Karena ujar Nabi kita salul afiyah, pintalah keselamatan, pintalah kenyamanan, pintalah keamanan. Itu perintah Rasulullah. Tapi begitu datang bala dan musibah masalah, itulah sudah kehendaknya. Dah kawainya dan kita hamba. Mau apa kita? Ya Allah. Nah, jadi apabila sudah pinandu Tuhan nang kekal, napajar kita hendaklah banyak-banyak ingat lawan mati.
ingat lawan mati. Maka Nabi kita SAW sudah memadahkan karena masanya aja Nabi, umatku tuh lupa lawan kematian, bahkan takut dengan kematian. Padahal sama apa aja kita buka, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Pasti kematian itu mendatangi kita, menyasahi kita. Nya kematian itu sama dengan ambayang kita. Kematian itu sama ambayang. Nah, mengiringi harusnya. Katanya jauh bang. Rezeki sama, kan setiap diri kita ini ada ambayang. Nah, bilanya kita buka juga nya, bilanya kita pelan juga. Jadi rezeki kita seperti bayang-bayang kita, kematian pun seperti bayang-bayang kita. Kada kau bejauh, kada kau buka lawan kematian. Mau kada mau dikehendaki atau kada dikehendaki, datang aja. Dikehendaki atau kada dikehendaki mati, datang aja nya. Wali-wali itu rindu benar lawan kematian sampai berapa, 20 tahun 30 tahun. Sama apa paraknya lawan Allah, sama apa paraknya lawan Ajrail. Ini nengaran titiknya balong, ya kan? Nah, ainal barid Ajrail, di mana ikam ayolah kasih. Padahal wali nih hendak pada mati karena rindu sudah, bilanya mati berdapat Allah, bilanya mati berdapat Rasulullah, bilanya mati dapat gaji tarawih, dapat gaji mengajar, dapat gaji belajar, dapat gajihan. Kira-kira adalah orang begawe kada hendak begaji, makanya punya hendak lakas begaji mati berdahulu. Jadi wali-wali itu rindu dengan kematian. Qul in apa dalam Al-Qur'an ada kalau qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaul maut. Itu Al-Qur'an. Jadi orang-orang yang sudah dapat hidayah daripada Allah, orang yang dekat dengan Allah, mereka itu mengharapkan apabila mati, rindu lawan mati, nyaman mati. Apalagi dunia ini dipadahkan Nabi sudah darun nikmah sarang bala, sarang masalah, tapi nya kada kawai yang nengaran kematian Tuhan menentukan, Tuhan yang menentukan. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Hendak didahulukan kada kawa di dunia kan kada. Buktinya wali tadi sampai 20 tahun khalwat mahadang Ajrail nih, ainal barid biar di mana batajun ke atas tilam ada mau mati mendasar balong. Keyakinan nih. Nah ini mati ya kah? Pasti kita nih, karena di awak kita nih sudah ada juga mazharnya, yaitu badan kita nih mati berdahulu juanya. Jadi kalau mati kada perlu ditakutani, nang kita takutani kalau pina su'ul khotimah. Mati kada beriman, su'ul adab lawan Tuhan, itu nang kita takutani, itu nang kita khawatirkan. Habisam. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala sudah memadahkan wa may yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Persentase mati manusia banyak dalam keadaan syirik. Takutan ini, bukan takut dengan Allah. Ini Tuhan memadahkan nang sama itu. Nah, amun sudah dipadahkan Tuhan nang sama itu, berusaha semaksimal mungkin jangan sampai kita tuh mati dalam keadaan musyrik. Ingat kalau malam semalam kita mengisahkan gajah aja tahu disakit ya kalau. Taduduk gajah ya Allah. Kan gajah aja, binatang aja tahu disakit, manusia kada tahu disakit lah. Neraka tuh sakit, apalagi balawasan. Naudzubillah, naudzubillah. Apa gunanya hidup 60 tahun 70 tahun tapi putingnya pacang neraka?
Iya nang orang-orang bahari laitani lam talit ummi jaka tahun da kadosa dilahirakan mama mun pacang neraka, jaka tahun da kadosa dilahirakan kuitan mun pacang masuk neraka. Ini pang kita memperjuangkan hidup, memperjuangkan hidup ini sama apa supaya jangan sampai masuk ke dalam api neraka dengan sebab tagawi-gawi nang menyebabkan neraka. Makanya kan dalam doa kita ada kalau Allahumma inna nas'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qaulin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad. Ya Allah, ulun minta surga dengan jalan apa? Yaitu dengan amalan-amalan yang membawa ke dalam surga. Amun kita minta surga tapi amalan yang masuk neraka, asa ngalihai dipikirkan. Ya kada? Allahumma inna nas'alukal jannah, ulun minta surga, wa ma qarraba, dan apa sesuatu amalan yang menyebabkan surga, apakah amalan, apakah pemandiran, apakah perhatian nang menyebabkan masuk surga, bari ulun supaya ulun dapat surga. Wa na'udzubika minan nar, ya Allah ulun berlindung dari pian daripada neraka jahanam, dan sesuatu apa nang menyebabkan masuk neraka jauhakan lawan ulun. Min qaulin kah, pamandiran kah nang menyebabkan masuk neraka, jauhakan, pelihara ulun, apa jaga akan diri ulun. Wa amalin, atau gawian-gawian nang menyebabkan masuk neraka, jauhakan, hindarakan ulun. Wa i'tiqadin, atau perhatian i'tikad, ya kah nang menyebabkan masuk neraka, jauhakan. Ya Allah, di antaranya takut selain daripada Allah. Takut corona, takut covid. Tapi alhamdulillah ada yang takutannya lagi bang, ya Allah. Mati juga, nang takutan mati, yang kada takutan mati juga. Ya, baik kada takutan kalau. Aja baju, ya pikirkan, nang takutan mati, malah pinanya telakas matinya. Adakah kawalan takutan bandarnya? Jadi memberi kawal nih lah, memberi sarung tangan, mau usulakan anu, harus dulu sidin mati sekalinya. Jadi kawal ini pulang madahan, guru anu gin ya, kada mau berselamannya, guru anu kalau berselaman, soalnya guru tuh meninggal juga sekalinya sidin. Ini bilanya takutan bisa sahinya. Anom meninggal berdahulu berikan. Nah itu. Jadi nang takutan mati, nang kada takutan mati, baik kada takutan, takutnya kepada Allah, nang takutan bahaya. Kalau pina ada mengandung menganggap bahwasanya nang lain dari Allah, bisi kemampuan, bisi kekuatan, bisi kehebatan. Sementara jadi kalau corona bisa mematikan, ujar ajarnya unda di mana andaknya? Unda di mana letaknya? Nah di sini basalan etikad. Nah makanya kita berdoa kepada Allah, minta surga sesuai dengan apa amalan-amalan surga, minta jauhkan daripada neraka sesuai nang kita tinggalkan sesuatu yang menyebabkan masuk neraka. Nah lalu jar Habib napa jar, apabila sudah tahu Allah nang kekal ikam mati, napa jar, supaya boleh banyak istighfar, banyak-banyak minta ampun. Maka orang minta ampun lawan Allah Ta'ala untung benar. Siapa banyak istighfar, maka Allah bukakan segala jalan nang pina buntu, Allah lancarkan nang pina sandat-sandat, Allah cairakan nang pina beku-beku. Tujar Nabi, warazaqu min haitsu la yahtasib, dan rezekinya akan datang dari segenap segi. Nah asal istiqomah ini kadang hanya 2 hari 3 hari, apabila juga aja ini. Ya kalau udah mau pang istiqomah. Ya Allah. Iwak gin menurang kada penyabaran kada matoknya ya lah. Bah ini bina pamusangan orangnya. Baik perayon dah jawab. Masalahnya sebenarnya bilanya unda matok pokulinya unda kena. Udah maunya banyak istighfar. Nah ya yang sekurangnya kita 1000 kali, mudah-mudahan Allah beri taufik nih ya Allah.
lagi sabat malam Tuhan maaf bakiau ulun kita. Hal min mustaghfirin fa aghfirullah, mana hamba-hambaku nang minta ampun ayolah kasihlah ayolah kasihna. Hal min taibin, mana hambaku nang bertobat ayolah kasihlah. Itu. Cuma jangan kita hendak situ sini kabulnya. Makanya ujar Nabi kita, ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah malam yu'ajil. Pintai Allah yakin kabulnya, dan selama ikam jangan hendak berdadas kabulnya. Syaratnya orang berdoa jangan hendak berdadas. Terserah Tuhan apabila menentukan waktunya. Terserah Tuhan. Jangan terserah kita, jangan Tuhan yang diatur. Ini Tuhan yang ngatur, awas kamu bilangnya lambat jar. Banyaki bertaubat, banyaki istighfar. Orang bertaubat pasti disayangi Allah. At-taibu habibullah. Apabila orang tuh merasa bersalah, apabila orang tuh minta ampun, doanya dikabulkan Tuhan. Mbah kisah Sayyidina Umar ya, kalau Sayyidina Umar nih jalan-jalan di pasar, Sayyidina melihat ada seseorang pemuda pina mencurigakan, ajar memasukkannya ke dalam bajunya. Sayyidina Umar kan pejabat besar. Oh iya, Sayyidina Umar nih pinanya lem nih ya lah, nggak ada melem sabu-sabu nih ya kan. Ini iya nih udah cambuk aja sudah 80 kali dicambuk. Menggatar si pemuda dari melihat Sayyidina Umar. Ya Allah, amun ulun dilepas daripada ancaman hukuman Sayyidina Umar, ulun taubat ya Allah, ulun taubat, ulun indah lagi melem ya Allah. Ulun kada lagi, ulun taubat. Ujar Sayyidina Umar, napa di baju itu, dalam baju itu napa? Ini hinipnya. Napa nang di baju itu napa? Cuka atau panta aja. Panta kalau minum nang tuh es napa ngarannya itu. Itu. Sekali dibuka asli baobah nang aturannya bir khamar langsung jadi cuka. Hanya takut kepada Sayyidina Umar, taubat inya kepada Allah langsung dikabulkan Tuhan. Itu. Jadi hati-hati orang-orang nang berdosa, orang-orang nang bersalah, amun inya bertobat, muntungnya tuh landap tuh, tiada ada hijab lawan Tuhan, langsung set doanya dikabulkan Allah. Itu. Jadi jangan kita menghina orang nang maksiat, jangan menghina orang nang ngarannya orang nang berdosa. Bisa jadinya menyesal, bisa jadinya bertaubat, bisa jadinya minta ampun, maka doanya itu maksudnya at-taibu habibullah, ujar Nabi. Orang taubat itu kekasih Allah. Nah ini ujar Habib Usman nih. Jadi kita tuh apabila sudah tahu Allah yang bersifat kekal, banyak istighfar, karena sini nang kekal kita mati. Nah orang mati ini apa? Supaya jangan bermasalah di kubur. Makanya kita berdoa wa taubatan qoblal maut wa syahadatan indal, itu nang kita, wa maghfiratan ba'dal, itu nang kita pinta. Jangan sampai masuk ke dalam kubur kotor, rigat. Kita datang berasih dimandi oleh bidan, buliknya dimandi oleh pemandian, artinya berasih. Datang berasih, bulik berasih, masuk ke kubur, itu nang diharapkan berasih. Innallahal jamil yuhibbul jamal. Allah itu elok, cinta kepada keelokan. Jadi bilanya kada elok, tutuy orang dalam kubur, naudzubillah. Ya Allah, jadi di dalam dunia ini kita memperelok, memperbersih dulu diri kita sebelum masuk ke dalam kubur. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah itu thayyib, suci, bersih, tidak menerima ia kecuali daripada yang suci bersih. Jadi kita di dalam dunia babarasih. Ya nang istighfar taubat, istighfar taubat. Mudah-mudahan istighfar kita diterima Allah, mudah-mudahan taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ulun serumahan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Wallahu a'lam bissawab.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوباتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك باقدا ببقائك لا مدى لها دون علمك ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا صل عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وأحسن منقلبنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وعنا ولكل خير وفقنا وعن بابك فلا تطردنا وتولنا بالحسنى وزينا بالتقوى واستعملنا بطاعتك ما أبقيتنا واختم بالصالحات أعمالنا وأجالنا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وأصلح ذات بيننا وألف في طاعتك وطاعة رسولك بين قلوبنا اللهم جمل أحوالنا وسدد أقوالنا وأصلح أعمالنا وطهر قلوبنا وحسن أخلاقنا وسع رزقنا واشف مرضانا واقضي بفضلك ديوننا واصلح بكرمك شؤوننا واجعل رحمتك ورضاك في دار كرامتك منقلبنا ومصيرنا ورجوعنا اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم عافنا والمسلمين من بلائك والطب بنا في قضائك وهب لنا ولذريتنا ما وهبنا لاوليائك واوزعنا شكر نعمائك واجعل خير ايمنا واسعدها يوم لقائك حتى نلقاك وأنت راض عنا فقد قبل اليسير من أعمالنا يا ما يقبل توبة عباده ويعفو عن السيئات اللهم اغفر بكرمك وجودك لنا ولوالدينا وللحاضرين ووالديهم ولجميع المسلمين يا أرحم الراحمين اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا وعيدوا علينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وعوام بعد عوام زايد لا منطق سين راض غير ساخط مجتمع لا مفرق لا متفرق مقبول لا مطرودين وعلى طاعتك عنا يا رحمن إلهنا قد تعرض لك بهذه الآية المتعرضون وقصدق القاصدون ورغب في جودك ومعروفك الطالبون ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بها على من تشاء من عبادك وجعلنا اللهم والدينا والحاضرين ووالديهم جميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا وكما وعدتنا إنك لا تغلب الميعاد يا أرحم الراحمين اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شر وقد عتق وطلق ونقض وأسر وجرى ومنى من النار فاجعلنا اللهم والدين والحاضرين والدين
وجميع المسلمين ومن وضرقائك ومن نقاطك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار اللهم أجرنا من النار السالمين اللهم أجرنا من النار السالمين اللهم أجرنا من النار السالمين وادخل الجنة آمين واكفنا شر مصائب الدنيا والدين وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد واجعلنا والدين والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى dalam hati sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala sallallahu rabbuna ala أحمد المصطفى سيد المرسل وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد